برادرای اینا پاتین یفتگیم دکومنتوش قدی پراپیسکش همش اینا نام و فامیلش همش روزی ششمه بگیش یفتگیم نواز من نمرو ما میتونم مقصد ای کسی باشه زنگ بزنه بگیره نمرو را گبزن 992 992 338 338 79 14 نم نمرو ای ما برادرو زنگ بزنین پراپیسکش همست پاتنش همست پاسپورت همش مرامت زنگ بزنه بیا صاحبش بگیرم مایل در پناه خدا برادرو. السلام علیکم برادران عزیز، برای شما کانال بهترین رو توصیه میکنم. چه خیل کانال رو یافتن در یوتیوب در آمده پایش رو زیر میکنیم، با حرفای انگلیسی می نویسیم تاجیکی وسیگو میره 08 پایش رو سر می دهیم. اولین شده کانال می براید. در کانال در آمده подписаться و زنگولچه رو زیر میکنیم. چه خیلی که می بینید در کانال ویدیوهای بهترین، قصه های بهترین از دلاور سفروف، همه چیزهای تاجیکی رو میتونید تماشا کنید در این کانال. رحمت پیشکی برای اونا شدن. زنده باشه دوستان. السلام علیکم به همه اون کسانی که در کانال برادرمون پرویز سامبوی تیوی اکاترینبورگ подписаться کردگی. دوستان عزیز، از همه شما احترامانه خواهش میکنم در کانال ما ابونه شوید. دستگیری شما لازم است. چه خیل کانال ما رو یافتن و حرفای انگلیسی می نویسیم تاجدار تیجی. اولین شده کانال ما می براید. در آمده подписаться میکنیم و زنگولچه رو زیر میکنیم تا اینکه از ویدیوهای نوی ما با خبر شوید. ویدیو رو در کانال سامبوی تیوی اکاترینبورگ تماشا دارید. سیلکه کانال در اپیسان ویدیو و در کامنتاریا حتما در آمده подписаться کنید. ویدیوهای ما تیار میکنیم. ای کاش که باز عمری دیگر می داشت و پیش پای یاد شما گل می کاشت و ای کاش که باز عمری دیگر می داشت و پیش پای یاد شما گل می کاشت و یه گل می کاشت می گل رو برنگ می کاشت می گل می کاشت می گل رو صد رنگ می کاشت می خاکی قدم شبدی دم برداشت خاکی قدم شبدی دم برداشت می آج شدی گرای بخدا کی آج شدی گرای آج شدی گرای بخدا کی آج شدی گرای باورم کنه نوشا جانو جیگرای باورم کنه نوشا جانو جیگرای
خوابم دیدم مچم خمیر کرده سر رفیدش بعد از کلچه فتیر بسته سر در خوابم دیدم مچم خمیر کرده سر رفیدش بعد از کلچه فتیر بسته سر ای چکدانی و علو برو سوخته سه ای چکدانی و علو برو سوخته سه ای خوخستم دیدم کیا چم نسته ای خوخستم دیدم کیا چم نسته آج شدی گرای بخدو کیا شدی گرای آج شدی گرای بخدو کیا شدی گرای باورم کنه نوشا جانو جیگرای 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 салом алейкум ба ҳамаи мардами тоҷик. Салом алейкум ба нафароне ки нав мехоҳанд ки блогер шаванд. Як сухан карданем ки блогер шидан ба ҳар як нафари мо имконияти хуб аст барои он ки мо таланти худро. Салом алейкум ба ҳамаи бародарон, ба ҳамаи рафиқон, ба ҳамаи он касоне ки моро нигаҳ мекунанд бо воситаи ютуб. ман ҳамқа гуфтанем ки ба бародароне ки нав дар ютуб канал кушоданд ё ки ҳаракат карданиянд ки дар ютуб канал кушоянд, барои онҳо чӣ лозим аст ва ё чӣ хел бояд блогер шаванд. Блогер ки аст? Блогер пулдор аст, блогер камбағал аст ё ки ҳама метавонад блогер шавад? Киё метавонад блогер шавад? ҳар он касе ки хоҳиш дошта боша, пул чиз не, хоҳиш дошта боша ва танҳо як телефон дошта боша ки камтаракашро сиёмка кунад. Тамом. Ана имрӯз ма ба шумо нишон доданем, рости гап микрофони ма сайдинт карда неста, ям хел қабидагим. Ба шумо гуфтанем ки асос барои блогер чӣ дар кор аст? Барои блогер манам хел як экшн камера дар кор аст ё ки телефон. Рости гап ман ба телефон бисёр сиёмка мекардам, телефон ҷӯш мешид. Телефон оҳиста оҳиста батареяш аз байн меравад. Барои ҳамон экшн камера гирифтам. Экшн камера гирифтам, дар фикр мондам ки чӣ хел ман экшн камерара ҳамин хел кунам ки 40 минут не. баъзе ҷо мера ки 5 соат, 4 соат, 3 соат, 2 соат видео кардан дар кор. Ана шумо экшн камера 40 дақиқа дошта меред, 40 минут сиёмка мекунед, тамом мешавад заряд. Мешинед 1 соат, 2 соат. Барои ҳамин ман гирифтам power bank гирифтам. Ана барои специально барои экшн камера. Чӣ хел экшн камера мо бо power bank сайдинид мекунем. болои power bank да скотчи дутарафа задем. Инҷара снимат кардам, аз дурун мондум ки хушруб часпанд. Скотчи дутарафа задем. Ана манам хел бо воситаи скотчи дутарафа экшн камера часпонам. Ба шнуре ки ба ҳамроҳи power bank мефушанд, аз Samsung аст. Манам хел сайдинид кардам. Ана power bank дидед автоматически включат мешавад. Power bank метавонад ки 3 соат то 5 соата экшн кати сиёмка кунед. Ана баъд экшн камераро мо боз дар селфи палка часпондем ки чикор кунем нафстар ва хубтар сиёмка кунем. Ана дидед удобни шид. вақте ки шумо ба power bank сайдин мекунед ба экшн камера бениҳоят қулай мешавад, удобни мешавад. шумо да метавонед ки сиёмка кунед. агар худатона сиёмка кардаем боша, просто ман ин хел карда мегардем. баъдан гуфтани будам ки ана як камера барои шумо бас аст ва ё ки як телефон.
همین که اگر شما بسیار ضبط کنین تلفن зарядش تمام میشه یکم دیگه شاید